Hai Abang. Hai Dija. Ayo kita baca. Ayo Dija, mari belajar membaca sambil bermain. Ikuti Abang ya. Balas. Baris. Batas. Bekas. Belas. Beras. Bebas. Bilas. Bolos. Buras. Bulus. Tulas. Cemas. Deras. Bubus. Fulus. Gabus. Gelas.
gelas, gilas, gilas, habis, habis, jelas, jelas, gelis, gelis, kelas, kelas, keras, keras, keris, keris, kuras, kuras, kurus, kurus, lemas, lemas, lepas, lepas, lotus, lotus, lurus, lurus, malas, malas, miris, miris, mulus, mulus, napas, napas, paras, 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 pulas, pulas,
was, tawas. Teras, teras. Terus, terus. Bagaimana Jija? Asik kan belajar membaca? Iya bang, jauh tak? Agar kalian semakin pintar, klik gambar ini ya.